Dans une vallée cachée entre les montagnes d'argent et les forêts d'ambre, vivait une petite papillon nommée Élodie. Elle avait des ailes d'un bleu tendre, parsemées de taches argentées, comme des gouttes de pluie. Autrefois, elle volait à travers les champs de lavande avec Clara, une coccinelle vive et curieuse. Ensemble, elles exploraient chaque pétale, chaque rayon de soleil, chaque ruisseau caché. Mais un matin d'automne, Clara ne se réveilla plus. Elle était partie, doucement, comme une étoile filante, que personne ne voit tomber. Depuis, le monde d'Élodie s'était couvert de brume. Les autres papillons volaient joyeusement, virevoltant au-dessus des fleurs. Mais Élodie, elle, restait immobile. Elle passait ses journées sur la même branche de saule, les ailes fermées, regardant le sol, comme si elle espérait y retrouver un morceau du passé. Les fleurs, inquiètes, lui parlaient. « Pourquoi ne voles-tu plus, douce Élodie ?» Elle répondait doucement, « Parce qu'un morceau de mon ciel est tombé, et je ne sais pas comment le recoller. » Un jour, alors que le vent soufflait avec une douceur particulière, Élodie sentit quelque chose, pas un son, pas une voix, mais une sensation, comme si le vent lui racontait une histoire. Il murmurait « La tristesse est un nuage, il ne peut pas te porter, mais il peut t'enseigner comment danser sous la pluie. » Ces mots s'enfoncèrent dans son cœur fragile. Ce soir-là, pour la première fois depuis longtemps, Élodie ouvrit ses ailes. Le lendemain, Élodie vola, lentement, comme si chaque battement d'aile pesait une tonne. Elle arriva devant une vieille fleur de tournesol, ridée par le temps, mais toujours debout. « Tu portes un grand chagrin, » dit la fleur. « Comment le vois-tu » demanda Élodie, surprise. « Parce que tu as des ailes de pluie, mais sais-tu ce qu'on dit des ailes mouillées ?» Elles brillent plus fort au soleil. Élodie commença à voler chaque jour, pas loin, mais assez pour sentir la caresse de l'air. Elle redécouvrait les couleurs, les parfums, les bruits de la vie. Le monde n'était plus aussi lumineux sans Clara, mais il n'était pas vide non plus. Elle riait parfois, elle pleurait aussi, mais surtout, elle avançait. Un soir, elle vit une luciole solitaire clignoter dans le noir. Elle s'approcha. « Tu brilles, pour qui ?» demanda-t-elle. « Pour ceux qui cherchent la lumière qu'ils ont perdue, » répondit la luciole. Le printemps suivant, Élodie vola jusqu'à la cime d'un grand chêne. Elle regarda la vallée en contrebas. Elle n'était plus la même. Le chagrin n'était pas parti, mais il ne l'écrasait plus. Il était devenu un fil dans la tapisserie de sa vie. Elle sourit doucement et dit « Merci, Clara. Grâce à toi, j'ai appris à voler avec le cœur. » Et ce jour-là, une chose étrange se produisit. Une brise légère leva les feuilles, et dans l'air flotta un parfum familier, comme si Clara lui avait soufflé un dernier adieu.